أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين، وقال رضي الله عنه. فصل في آداب الصلاة. Ini suatu fasal pada menyataakan adab-adab sembahyang. Sembahyang hukumnya adalah fardu. Orang yang mengerjakan sembahyang diberi oleh Allah ganjaran. Dan orang yang meninggalkan sembahyang akan diberi oleh Allah ganjaran jua. Apa ganjaran orang yang mengerjakannya? Pahala. Apa ganjaran orang yang meninggalkannya? Berdosa. Adapun orang yang meninggalkan sembahyang dikarenakan inya hanya sekedar malas, dikarenakan hanya sekedar koler, kaslan bahasa Arabnya, maka orang itu diputusakan oleh agama, inya sampai kepada batas berdosa haja. Nah, yang khawatirnya itu meninggalkan sembahyang karena ingkaran, karena meingkari kewajiban sembahyang, maka hukumnya itu adalah keluar daripada agama Islam. Na'udzubillahi min dzalik. Orang meninggalkan sembahyang karena koler, itu seandainya dengan keadilan Allah dimasukkan inya ke dalam neraka, ada harapan keluar. Ada harapan lagi masuk ke dalam surga. Adapun orang yang meninggalkan sembahyang karena ingkar, karena memadahakan sembahyang kada wajib lagi, karena memadahakan sembahyang hanya sekedar bukan wajib, ya kah? Maka orang itu masuk ke neraka kekal selama-lamanya. Kada bakal keluaran lagi, habis dipukuli oleh malaikat. Nah, na'udzubillahi min dzalik. Jadi sembahyang itu mudah-mudahan kita berharap sampai ke mati kita kawa mengerjaakannya. Selama masih ada akal waras, maka sembahyang itu tetap akan diwajibakan. Walaupun inya harus beduduk, walaupun inya harus berabah, walaupun inya harus sekadar isyarat mata, walaupun hanya sekadar isyarat hati. Itu saking sembahyang itu jangan ditinggalakan. Nah, sembahyang itu ada adabnya. Sembahyang itu ada kaifiatnya. Sembahyang itu ada tata caranya. Nah, sebelum kita membicarakan tentang tata cara, adab-adab, ilmu tentang sembahyang, kita kupas dahulu kalimat as-salah itu. Di dalam kitab Tuhfatul Murid, kitab tauhid yang diajarkan di Pondok Pesantren Darussalam, Sembahyang, bahasa Arabnya as-salah, itu imma-imma diambil daripada kalimat bina misal sulasi mujarrad. Nah, wasala yasilu. Imma-imma diambil daripada kalimat bina nakis sulasi mazid. Salla yusalli. Nah, itu nang jaka belajar ilmu saraf. Kalau kita memandang kepada makna salat yang diambil daripada kalimat salla yusalli tasliyatan. Tasliyatan ay takwiman. Sembahyang diambil daripada kalimat takwim. Kenapa? Di dalam kitab itu alasannya li'annaha. Karena bahwasanya sembahyang itu tuqimul abda ala ta'atillahi ta'ala. Bisa melurusakan seorang hamba agar berbuat taat, bujur-bujur taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa tanhahu an khilafihi, dan inya dapat mencegah daripada mempelampangi akan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti orang yang memelihara sembahyang, awaknya dilurusakan oleh Allah dengan sebab sembahyangnya itu agar suka, katuju berbuat ibadat, meninggalakan lawan maksiat, katuju menggawi kebaikan, kada handak menggawi kejahatan. Nah, itu sembahyang. Sesuai ayat, "Innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sembahyang itu dapat mencegah daripada perbuatan yang jorok, yang keji, dan kemungkaran, kejahatan. Mudahan kawa menjaga lawan sembahyang, ya kah? Nah, ini yang menjadi orang itu sembahyang, sembahyangnya itu mampu meubah karakter. Sembahyangnya itu mampu meubah kelakuan. Asalnya mecal liwar, asal mau sembahyang ja urang tu teubah. Nang liwar kelakuan membela, asal sembahyang aja, insya Allah kelakuannya diubah Tuhan. Barakat sembahyang tadi. Bahkan diriwayatkan ada seorang pemuda, orang Ansar, inya suka sembahyang, tapi dikabarkan oleh sahabat kepada Rasulullah bahwa si pemuda ini kada tatinggal bila berbuat kejahatan. Mecal urangnya, tapi sembahyang. Mecal urangnya, tapi ibadat sembahyang kada tatinggal. Mahaur urang di jalan, inya apa iyanya. Nang salawar sing bagusan dirabit-rabit, ha, ya kah? Nukar ni puga, iya tu dirabitnya. Lintuhut, katampaha. Kandaraan sing bagusan, kanalpotnya dicucuknya pakai napakah, timbul blong. Pokoknya macam-macam kelakuannya mecal tu pang. Kada bagus, tapi sembahyang dijaganya. Apa kata Nabi? "Inna salatahu satanhahu yaumam ma." Tunggu saatnya. Asal inya sembahyang aja dijaga, akan suatu saat nanti sembahyang itu nang maubah inya. Dan memang kenyataan bahwa kalimat Nabi itu sesuai dan bujur bahwa si pemuda itu menjadi orang bagus. Nah, ya kah? Berarti sembahyang itu di antara fadilat, di antara fadilat inya kawa membagusakan karakter. Ah, cuman dibujurakan sembahyangnya, mintu am jadi kita mengaji nih. Kelakuan kenapa kada beubah, asalnya mecal nih kada beubah, padahal sembahyang, oh mungkin ilmunya belum sampai atau belum bujur sembahyangnya. Nah, maka am kita mengaji, ya lah. Ulun guru ai mecal jua, sembahyang lah kada pang jar, cucuk ai kada sing ubahan. Ya kalo, dibujuri. Untut ilmunya, kaji tentang sembahyang supaya bujur. Jangan sembahyang hanya sekadar uumpatan. Nah, uumpatan ngaran gin uumpatan. Uumpatan tu kawannya dadangaran. Ya kalo. Bila urang kaitu, kaitu inya, kada tahu urang bujur salahnya, kada tahu. Uumpatan tadi. Model kaya kadada majelis di kampung, model kaya di hutan hidup, sembahyang luput, han, loco ya kalo. Jadi kita kaji bujur-bujur. Kasian pang mun urang tu hidup modelnya, ya kah, kada sawat mangaji tentang ilmu sembahyang ni, kasian. Apalagi inya ada jua kahandak handak baibadat tentang sembahyang, tapi inya koler mangaji. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Al ilmu syartun azimun lil amal. Ilmu itu syarat ganal gasan baamal. Ya nang sembahyang kada tahu inya lawan pambatal. Sembahyang kada tahu inya bahwa bapander tu batal. Allahu Akbar. Tabarung kawan di higa pas jua cucuk pandir. Wal jar, napa malam ni main bola? Jar kawan nang di higa, Acil Milan. Lawan napa jar nang kawan? Acil Irus jar. Kan Acil Milan, Acil Irus kawannya. Jar kawan nang di higa, "Jangan bapandir. Batal nyawa." Nang seikung pulang, "Untung unda kada bapandir," jar. Jadi jar imam, "Dasar bungul nyawa ni bapandir sembahyang." Imamnya luput jua taumpat. Gerigitan. Inya kada mangaji, kasian. Lalu mana batal, mana kada tu kada tahu. Padahal sembahyang itu seandainya, ni seandainya, ya kah? Inya membujurakan tingkah zahirnya aja bujurakan, padilat ada. Apalagi sampai ke dalam-dalam dibujurakannya. Nang tikas zahirnya aja tu rukun marukun dijaganya, tuma'ninah dijaganya, bapadilat sudah sembahyang tu. Kenapa bapadilat? Inya malawani nafsu di dalam ibadat tadi. Banyaknya urang di luar sana bakarasan lawan nafsu, kalah, inya kawa sembahyang. Tuhuk jua pang mambisai, "Su, sembahyang, Su." Kan si Usu ni tapi sembahyang jua. "Su, sembahyangan, Su." Kaina gin jar si Usu nih. Waktunya lawas jua lagi. Gawi pulang. Juhur parak asar sudah. "Yo, Su, kita sembahyangan, Su." Mana, mana jamak gin. Oh, jar. Dijamak kaya apa? Inya kawa manggawi. Berarti kan ada di situ ibadah perang mendidik nafsu. Iya nang bapadilat ta. Bapadilat sembahyangnya, walaupun hanya sebatas tikas zahirnya aja. Apalagi sampai ke dalam mengaji, ya kalo. Umpat sembahyang hajat, kasian. Apanya puga nih sembahyang hajat. Urang sujud terakhir lawas. Inya mahir capat sembahyang. Pas sujud terakhir, kenapa imam ni kada sing bangunan inya? Kena mencungul kapalanya, jinguk kaya. Kena pulang, jinguk pulang. Ya gerigitan kawan di higa. Dikapiknya. Napa nyawa bungul ya, nang bakalahi di belakang tu. Sembahyang hajat bakalahian di belakang. Salam imam, habis tu urangnya bebinculan di belakang. Gara-gara nang bedua ni ja bakalahi, harus sakampungan bakalahian. Tasenggol sedikit aja, wah, tampar, bungul bangsat nih ucapannya nih. Sian. Asal amplop ha dapat jalan pulang. Loco jua. Kan, ilmunya tadi ya kalo. Ilmunya dikaji. Kita keuntungan telah diam di Kalimantan, di Indonesia. Urang-urang tuha kita, mulai kita halus sudah dilajari sembahyang. Padahal belum balik, padahal belum lagi masuk kepada inya itu diwajibakan, tapi sudah disuruh dan sesuai lawan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Muru auladakum bis shalah." Suruh anak-anak kalian itu sembahyang. "Wa hum abna'u sab'i sinin," bila umur sudah 7 tahun. Bahasa Arabnya mumayyiz. Sudah 7 tahun, suruh inya. Wadribuhum alaiha, pukul. Kalau boleh dipukul, boleh. Cuman pukulannya pukulan mendidik, bukan pukulan maajab. Lit ta'dib, bukan lit ta'dzib. Kalau pang anak kada sembahyang, timbai ke sumur santrum. Itu maajab ngarannya ya. Atau naikakan ke atas pucuk masigit, timbai anak ni kada sembahyang. Itu luput jua. Bahkan di kitab itu dilajari di pipi burit. Ya kalau menyatuknya nih, tekandal jua dagingnya. Di telapak tangan, ya kalau nah. Jangan di muha. Apalagi pakai lading mengapik. Belukaan. Ya kah? Berapa? Wahum abna'u asyrin, bila umurnya 10. Nah, itu pukul ta. Cuman pukulan mendidik. Disuruh kita. Sanja dicarii. Ya kalau kada ayam aja tuh dicarii, anak dicarii. Kenapa? Bamagrib. Nah, ya nang dibawa berjamaah ta mendidik inya ya kalau. Sambungan hadis, wa farriqu bainahum, pisah bila sudah umur 10 tuh dipisah, fil madaji, di ranjang-ranjang itu jangan lagi tergabung lawan kuitan. Nah, umur 10 ta ya kalau lah, karenanya pinandu sudah, pinandu nang umur 10 tuh nya pinandu. Melihat inya nang guliatan di dalam salimut tuh, melihat inya. Bingung inya, kasihan ya kalau. Nah, cuman itu bagi orang nang ada beisi kemampuan memisah kamar. Mun kamar sabubutingannya kawa memisah anak ya kalau. Bebisa-bisa ai kuitan ya kalau lah mencari waktu nang ihatan inya taguring kah ya kalau, kasihan. Tahu kamar dua buahannya, anak ni kada mau ditinggalkan. Malam itu handak mancis. Menau ja kai. Paksa manimbai dulu lawan baju kuitan, nah, timbai ke sebelah kamar, anak di sebelah. Bila membulikakan berarti belum guring anak. Ya, timbai pulang satatangah jam, bulikakannya pulang. Timbai pulang satatangah jam. Inya sangkut, bulikakan anak nih sangkut. Nah, jar umanya, abahnya siap tempur. Oh. Karena sangkut si anak nini takutan, ya kalau lah, rupanya nang kuitan ni langsung aja mahantup tuh. Gawi, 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 gawi. Sakanya anak di muka kamar sudah menjinguk. Nah, kebetulan pulang nang laki ini beucap, "Unda handak keluar dah, unda handak keluar," ja. Menangis ai anak umpat, janya. Ah, handak keluar ke mana, kiranya handak bejalanan. Padahal keluar kenikmatan. Minta rela ulun lah. Kan, ya Allah. Itu hadis tadi. Artinya mulai lagi halus kita ini sudah dilatih untuk supaya sembahyang. Karena sembahyang ini bisa mengubah kelakuan pang. Inya ada, apa bahasanya, fadilat di dalamnya, kawa mengubah karakter menjadi orang bagus. Karena membagusakan seorang hamba tadi kan, tasliyah tadi, untuk berbuat taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, begamat ai menyuruh, ya kalau lah, begamat. Babinian, babinian, nang pian panyambahyang, buktiakan panyambahyang pian tu nah. Sembahyang pian itu buktiakan bujurnya dengan cara taat lawan laki. Jangan wani lawan laki, walaupun, ni walaupun pangkat bini taharat pada laki. Kalau sudah bebinian wani lawan laki, kadada ciri beuntung di dalam awaknya. Bila sudah taharat bini pada laki, kadada ciri bagus di dalam awak bebinian tadi. Jadi jangan sampai taharat pada laki, jangan sampai tawani pada laki, jangan sampai takancang pada laki. Walaupun pangkat taharat bini pada laki. Nang laki RT aja, nang bini pembakal. Pangkat nih harat, ya kalau lah. Harat bini pangkat nih. Tatap nang bini ni bila bulik ke rumah maulahakan ka kupi laki. Tatap ke rumah manapasakan baju laki. Tatap bulik ke rumah malayani lawan laki. Kada mambawa pangkat. Karena pangkat pambakal ini kada selamanya, pangkat jadi bini itu selamanya. Nang lawas, pangkat pambakal ini mendatang bisa hilang, pangkat jadi bini ini kada hilang. Ya kah? Nah. Lawan dahanu, dahanu tadi. RT ini gawiannya tuh tauyuh pada pambakal jua ya. Pulang, inya ujung tombak pulang ya kalo. Kasian ja pang RT ini, gajih tapi ganal jua kasian. Gawiannya kalah am. Minta rela Pak RT ini lah. RT. Ketua RT ya kalo. Biar bini pambakal, laki RT ya kalo. Ketua rukun tetangga, tatap ke rumah RT tadi jadi raja tutui. Nah. Jangan dilelainakan ya kalo lah. Tatap lawan laki. Nah, sama itu. Itu ciri bujur sambahyang. Bujur sambahyang. Nih panyambahyang tapi lawan laki wani. Hai, bingung kita. Harusnya nang panyambahyang ini nih nang taat lawan laki. Nih imbah sambahyang bawani lawan laki. Kan loco ya kalo, mana hikmah sambahyangnya, mana fadilat sambahyangnya. Tapi nang hadir di sini kadada nang wani lawan laki, kadada seikung. Kadada di sini. Ya kah, inya mangaji pang, jadi tahu ya kalo. Bapandir gin kada wani nang tanyaring pada laki itu. Laki datang maunjun, dapatkah kadakah, tatap ranai, nya bisu. Ni kada, imbah laki datang maunjun, bunyinya maunjun ni kada sing dapatan, bulik ke rumah, uma, asa tatukar radio puga. Beh, mamai aja kasian laki. Ya Rasulullah, kan anu ngarannya itu paidah sembahyang kada dapat, ya kah? Paidah sembahyang kada dapat. Datang laki begawi, ya kah? Siapakan dulu napa nang perlu disiapakan. Kaina dulu menakuni, meintimidasi itu kaina dulu. Bisa ai inya bepandir, bisa ai inya bekisah. Ya kah, hibur dulu inya. Kalau perlu paculakan dulu salawar. Nah, tampaiakan guha nang, iya kah? Sama itu tah. Nah, itu bujur sembahyang ngarannya. Maka bila bebinian nih lah, taat lawan laki, ma Tuhan sudah bajanji, lapan surga tasarah nak milih ja sidin. Kan nyamannya bebinian, ya kah? Lapan surga tasarah handak milih nang mana. Ambil kalapannya, ya kalo lah. Sabuting gisan sorang, tujuh sewaakan. Itu otak acil kos itu. Ya Rasulullah. Main bebinian, ya kalo. Nang laki jua pulang, nang laki nih. Jangan jua mentang-mentang seorang laki, seorang itu di atas, jangan menindas lawan bini. Mun ciri bujur orang itu sambahyangnya panyayangan lawan laki. Kenapa? Tuhan mautus bini kepada sorang itu gasan mangawani hidup, gasan anu partner hidup, gasan malayani dalam keseharian kita, gasan menolongi dalam keseharian kita. Hargai inya, sayangi inya, ya kalo. Jangan sakahandak sorang. Salah sedikit tampar, salah sedikit tempeleng, salah sedikit sumpahi, salah sedikit tinjak. Lambat aja mamaculakan selawar, ya itu di, han, dimamai. Ikam ni handak jadi babi kah bungul jar. Lawan laki kada paasian, orang jurang pacul tu pacul tu jar. Ada kah manusia sama itu lah. Sada lah. Ih, saku pian urang. Ya Rasulullah. Han, anu, apa ya, model kaya kada bapadilat sembahyang tadi tu nah. Model, model ya kalo. Mbah, inya maharaguakan makanan kita, inya manyiapakan gasan baju kita, inya manapasakan, ya kah, baju kita, malipatakan, manyiapakan wadah guring, maharagu anak, mamakani anak, mambasuh bahera anak, mambasuh bakamih anak, ya kalo, manyusui anak. Dahanu sorang umpat jua nyusu. Iya kah? Jangan membawa pangkat, oh, unda laki, bini ini harus di bawah, kan kasian ya kalo. Dulu lagi bujangan, lagi bepacaran, mami papi itu pang, ya kalo lah. Imbah sudah bebini, kenapa mami papi timbul jadi anjing babi? Kan aneh ya kalo. Mana cinta semalam? Kenapa pudar saat bersama dalam pelaminan sudah diisi dengan, ya kah, anu, rumah tangga yang harusnya harmonis? Berarti semalam itu semu aja cintanya. Oh, jar. Ya kalo. Mbah kawin beubah, mbah kawin beubah. Bahari sing cium-cium, ya kalo lah. Dalas tamasuk sasingut ka bulu hidung ditakait. Macul kada. Ya kalo lah. Mbah kawin beubah kan loco. Nah, mudahan penyembahyang kita bujur pulang sembahyangnya. Kan sama itu tuh. Beubah, ya kalo, kelakuannya beubah gara-gara apa? Sembahyang. Dah ngalih kada, amalannya nih, amalannya. Himat sudah guru ai jar mamintakan banyu kesana kemari. Jaka dihitung tuh betong-tong sudah memintakan banyu gasan anak, ya kalo. Itu kada ampih, coba pang diatur, ya kalo, diatur waktu sembahyangnya, aturakan, ya kah, kalau perlu sorang nang membimbing, kalau perlu sorang nang harus, ya bakalah ai ngaran lawan anak. Jaka ibarat kita main bola tuh biarnya masuk sebiji, kita dua. Ya kalo, atau minimal imbang. Nah, diunjai napakah dulu supaya inya mau sambahyang, ya kalo lah. Jadi sebiji nih masuk nih, inya kawa masukakan kita barii napa, tapi kita dua dapat. Nah, ya kah? Kan sama itu. Bekarasan kada kawa jua, magin dikarasi patah. Bila dikarasi tu bekarasan tadi pang. Jelas ya kalo lah. Sawat nintu kada jelas jua, bawa minum aja dulu ya kalo lah. Jadi sembahyang itu kawa mambagusakan karakter seseorang. Sesuai dengan hadis pulang, "As-salatu imaduddin." Sembahyang adalah tihangnya agama. Man, ya kah, orang nang mengerjakan sembahyang, ya kalo, maka sungguh orang itu mendirikan. "Man aqamaha faqad aqamaddin." Orang yang mendirikan sembahyang sama menghidupakan agama. "Wa man tarakaha faqad hadamaddin." Orang nang meninggalkan sembahyang sama meruntuh agama. Karena apa? Karena bila kada sembahyang, habis taat tuh hilang. Mudahan lah, ya kalo lah, begamat kita. Nah, cuman di samping kita beribadat, di samping kita sembahyang, harus dan utama bahwa kita mambujurakan lawan iktikad kita. Kita mambujurakan lawan akidah kita. Jangan sampai amal ibadat zahir kita kerjakan, tapi keyakinan kita kada sempurna, tapi keyakinan kita belum bujur. Maka belajar tentang iktikad, belajar tentang akidah itu diutamakan. Apa maksudnya? Supaya bila akidah bujur, maka ibadatnya beguna. Bilanya akidah sudah kada bujur, biar sampai ka mati sembahyang kadada diterima. Karena sudah mulai akidah luput. Nah, apa akidah yang terkadang orang-orang tersalah di dalam memaham ketika praktek dalam kehidupan, yaitu saat kita benar-benar telah menuhankan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bujur-bujur kita memadahakan Allah itu adalah Tuhan, terkadang kita lupa ada perintah di dalam kita menuhankan Allah itu, disuruh dan dibolehakan kita memakai lawan sabab. Ketika kita memakai lawan sabab, beparak lawan makhluk, ketika kita berterima kasih kepada sabab, berterima kasih kepada makhluk, kita berkecimpung lawan makhluk, kita boleh memadahakan. Nah, ini kita boleh, kalimatnya dulu, boleh memadahakan bahwasanya, contoh misalnya Izrail. Izrail itu jar mencabut nyawa, berarti mematii nih. Cuman tauhid kita sudah berkata, tauhid kita sudah nahap, kacak datu sudah, nang memberi bakas Allah, nang mamatii Allah. Terus kalimat Izrail mamatii ini apa? Bolehlah kita menyebut Izrail mamatii, sedangkan kita menuhankan Allah. Nah, orang nang paham boleh menyambat Ijrail mamatii. Apa maksud pahamannya? Ijrail mamatii, Allah mamatii. Ijrail mamatii maksudnya sabab Ijrail mati. Adapun Allah yang mamatii, yang maulah mati sebenarnya adalah Allah. Berarti bolehlah kita maucap, jakanya kada kuitan maongkosi kada hidup aku. Boleh, kada syirik. Jaka kada lading, kada pagat daging. Bolehlah manyambat sama itu? Boleh, kada syirik. Ai, maka kita batuhan Allah, nang mambari bakas Allah, iya nyawa bungul. Mamadahakan syirik, ya nang kada wani bautas, kada wani batongkat, kada wani bawapak, kada wani mambawa macam-macam. Kanapa? Inya pahamannya tikas situ haja. Padahal Nabi Sulaiman pakai tongkat maatur jin. Nabi Musa, ya kah, pakai tongkat ja. Nabi Sulaiman pakai cincin, ya kalo. Nabi Musa pakai tongkat, maapa? Membelah laut. Nah, ya kah? Kadada syirik, kenapa? Inya paham. Jakanya kadada satpam jar, kamalingan kita. Bolehlah nyambat itu? Boleh. Apakah Tuhan bagantung lawan satpam? Kada. Apakah Tuhan itu iya satpam? Maginnya ai kada. Terus kenapa satpam ini tabuat dalam kisah? Tuhan handak. Cara Tuhan menampilkan dirinya, sidin mamakai sabab. Nah, jadi boleh kita menyambat itu, kada syirik. Makan nasi jar manganyangi. Tapi munnya baucap iktikadnya luput, luput ucapannya. Kalau iktikadnya bujur, Allah nang manganyangi, lalu nasi ni napa? Sabab nasi timbul kanyang. Ya kah? Jadi jangan takutan syirik kita. Alhamdulillah jar di rumah ada bini nyaman hari-hari mulah kopi. Ha, ya kalo, bolehlah lawan bini batarima kasih, boleh, kada ada basisyirikan di situ. Kanapa? Inya paham sudah. Inya paham. Urang nang kada paham ya nang, wah, kada boleh baucap sama itu jar. Allah Ta'ala aja nang, iya nang songsal hidup. Tikas situ aja inya. Model kaya makhluk tu kada diharagainya. Nyawa ja Tuhan mendatangi unda, tuh gawian nang unda suruh kada nyawa gawi. Ini ngarannya tarikat iblisiyah. Iblis tu inya manuhanakan tapi kada paasian. Disuruh sujud ya itu kada mau. Hargai pang makhluk unda ni ja Tuhan, hargai. Kenapa jadi dihargai? Unda ja Tuhan memilih cara kaya itu. Memilih cara kaya itu. Ya kah? Bila sakit parut, kasai minyak gas dilintuhut. Ayo, akalnya mana? Cuman ternyata dikasai haru ampih sakit parut. Minyak gas nini lah nang maampihakan sakit parut. Sabab minyak gas, Allah maampihakan sakit parut. Adalah syirik di dalamnya? Oh, kadada basisyirikan. Oh, kada boleh jar batatamba kampung, syirik. Hantam makan ka muhanya nyaman nang bungul. Cumannya kaya itu dasarnya, kada tapi mau mangaji jua pang. Urang nang pakangarasan kaya itu pinnya kada tapi mau mangaji. Ya kalo, bila sakit parut jar, ya kalo, anu, pakai bawang, pakai minyak gas, kasai, nah, dasar ampih. Bilanya apa, manyamak kah ngarannya angin tu, kalo daun napa rajin dipakai urang tu lah, nah, jadi kasai akan. Nah, nangka kulanda, nangka kulanda. Maka ampih model kaya mambuangi kalimpanan. Nangka kulanda ni lah nang baisi kisah sabab, sabab inya ampih manyamak. Ya kalo. Tapi tatap ai hati kita iktikad ni kacak datu dah. Allah nang maampihakan manyamak nini. Cuman kanapa pakai nini? Tuhan nyuruh. Nah, mintu aja sudah. Tuhan menyuruh. Jadi batarima kasih ai lawan nangka kulanda, ya kalo lah, daunnya. Batarima kasih ai lawan bini, makasih yang lah udah maulahkan kopi, ya kalo lah. Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah. Orang nang kada pandai batarima kasih lawan makhluk, maka orang itu kada ditarima Tuhan syukurnya. Model mendatangi Tuhan kisah parak, sakalinya bajauh, nya kada maasi. Nah, ya kah? Nah, sama itulah di sembahyang itu ada kalimat assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kenapa saat kita menghadap lawan Tuhan ternyata menyebut makhluk di dalam sembahyang? Oh, ternyata Tuhanlah yang maulahakan. Aku, jar Tuhan, maulahakan makhluk, datangi ka situ ja tatamu lawan aku. Di situlah arti Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, ya Allah, kami mendukung, kamilah awal-awal orang nang menyetujui pian bahwa nang mambagi rahmat, sabab rahmat, jadi rahmat turun, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kami bujur-bujur mendukung, Tuhan ai. Apa bukti kami mendukung? Tambahi lagi. Allahumma salli, tambahi lagi, Tuhan ai. Karena jasa Nabi Muhammad nang jadi rahmat ni banyak turunan. Jasa Nabi Muhammad nang jadi pina nyaman ni. Laulahu, ya kah? Laulaka ya zinatal wujudi ma taba aishi wala wujudi. Jaka kada pian Nabi Muhammad ai, kada rami hidup ni. Bolehlah kita maucap sama itu, siriklah bamaulitan, siriklah mamuji Nabi, kada. Kenapa jadi kada? Karena di situlah Allah maandaki bahwasanya ini batasnya tikas sabab. Sabab Nabi Muhammad, alam semesta mendapat rahmat. Jadi nang rahmat tu siapa? Nabi Muhammadnya. Rahmatan lil alamin. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Jadi kita minta ai lawan Tuhan, minta ai kita, ya Allah, ulun mendukung, tarusakan pian menambahi, ulun kada bahiri, tambahi tarus rahmat pian. Kamana? Nih, lawan kekasih pian. Siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami bujur-bujur mendukung. Karena memang itu nang pian pilih, sabab rahmat tu sidin. Sabab datang rajaki tu sidin. Sabab nyaman hidup tu sidin. Sabab segala-galanya sidin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jelas? Ma'asyiral mu'minin, jamaah Jumat rahimakumullah. Iya kah? Jadi jangan takutan lagi, ya kalo, kita lawan makhluk itu menuhanakan, kada. Munnya paham, kadada istilah syirik. Munnya paham, kadada istilah manuhanakan. Ka dokter, oh, kada usah ka dokter-dokter, jar. Tuhan ada aja. Iya nang mati konyol. Mati konyol ai ngarannya, ya Allah. Tawakal tapi luput. Iya nang jadi timpakul. Iya kah? Sama itu tuh duduknya. Ini supaya paham, supaya jelas, nyaman kita. Karena praktek dan kenyataan sama itu. Behimat kita mencari Allah Ta'ala. Aku, jar Tuhan, behimat ikam mencari, kada dapat mun salah cara. Tapi bila ikam maumpati lawan cara aku, ma ikam nyaman banar betamu lawan aku. Han, bahasanya kaya itu. Sakalinya parak banar. Jaka kada guru, jar aku kada alim. Bolehlah sama itu menyambat. Oh, boleh. Ya kalo, bahkan gurunya pun kita hormati, bahkan gurunya pun kita hargai, gurunya pun kita layani. Kenapa? Karena sabab alim andaknya di sidin. Ya kah? Sabab nasi masak di api. Nah, ya kalo. Bolehlah. Wah, jakanya kadada api nih, jar, kada masak nasi ini nih, ya kalo. Boleh nyambat sama itu, cuman paham. Nah, paham. Sama itulah kedudukan sabab. Sama itulah kedudukan bahwa ada cara dan metode nang Tuhan itu handak menampilakan dirinya. Handak menampilakan dirinya dengan cara yang sidin pilih. Nah, innallaha ala kulli syai'in qadir. Nah, ya kalo. Jadi bebulik ka tadi, sembahyang diambil dari kalimat shalla yusalli, artinya kawa membagusakan. Nang bini, ya kalo, kada lagi wani lawan laki. Laki kada lagi manindas lawan bini. Anak bakti lawan kuitan. Kawan manyamani lawan kawan. Artinya karakter-karakter buruk tu lurus gara-gara sembahyang. Bini manyarikan luar biasa. Bahkan saking waninya inya lawan laki nih, ya kah? Maatur rumah tangga itu inya, kan, kasihan. Model kaya kadada lagi, apa, laki itu di hati inya, dihargainya kadada lagi. Padahal ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, lalakian itu nang mamimpin dalam rumah tangga, kada dihargainya lagi laki. Kasihan. Urang tu badatang, inya nang bapandir. Oh, harat banar bebinian ini, ya Allah lah. Pian abahnya jangan umpat bapandir, salah naya kena jar. Oh. Kebetulan pulang jua nang laki ini tapi bisa bapandir jua ya kalo, nang bubuhan raja tepo jua. Tepo ngarannya kalo, rancak salah bapandir. Nah, lain laki baucap, "Umanya, ni urang badatang nah, ikam aja nang maanu, mamulai dan mambuka pandir, aku ni bisa bapandir. Ikam aja." Nah, ayu ha bapandir. Tapi mun laki ada aja dan laki sanggup aja, saurung ka laki. Sian ya kalo laki diharagai jua. Bah, apa maharagai jar, datang ke rumah ni sapalir-palir aja jar, pulang. Ya Rasulullah. Iya, ni pang tadi lah, inya tasalah anu tadi. Napa jadi wani lawan laki? Terkadang inya jadi wani lawan laki tu karena ada kepentingan pribadi nang kada kawa inya dapatakan di awak laki. Handak nukar amas kah laki kada kawa ngabulakan, nah, nyanyarik inya. Handak nukar kandaraan kah kada kabul-kabul, laki kada kawa ngabulakan, uma inya hamuk. Ya nang wani ta, ya kah, wani jadinya. Nah, ikam ja umanya ai. Nah, jadi bila lalakiannya datang, uma abahnya datang, kaini ja rumus kita bila menerima urang, ya kah, bila inya bagus saja kelakuannya, adabnya bagus saja, ya kah, iman lawan anu akhlaknya bagus saja, tarima ha. Ha, rami jadinya ya kalo lah. Ini sidin nang bila kada sugih kada ditarima. Sudah lain zamannya. Oh, jar. Pian abahnya ai mun sawat menerima nang inya tu nah. Pisah ranjang kita. Han, laki dibamainya kasihan. Ya tu nyandar guru nih lah. Bila mamilih lawan pasangan ni nang anum-anum nih. Kalau mamilih pasangan ragu-ragu, bingung, apa gerang guru jar anu tolak ukur kita mencari pasangan. Tolak ukur mencari pasangan itu, satu yang penting inya kada mautamaakan, maagung-agungakan lawan dunia. Itu satu. Bila inya kada maagung-agungakan lawan dunia, kada mamuliaakan lawan dunia, ada ciri bauntung di awaknya. Salamat pacangan berumah tangga, inya kada maagungakan dunia. Ya kah? Yang kedua, cari nang inya paasian lawan laki. Kayapa guru mencari bini paasian lawan laki? Bebini lawan inya ja balum lagi, itihi kuitannya. Kenapa guru maitihi kuitannya? Ulun handak mengawini anaknya, iya nyawa nih bung. Maksudnya si mamanya nih nah kayapa lawan lakinya? Ya kah? Mama, karena kenapa jadi maitihi mama abahnya, ya kah? Karena banyu mani itu berpengaruh. Oh, mintulah guru jar. Ih, jar sidin ya kalo. Nah, itu anu ukurannya tah. Ukurannya, ini mun ukurannya sudah dunia. Nah, masya Allah. Dosa gin besaing, ngawinakan anak belelarangan jujuran. Urang 200 juta, sorang harus 250, kalalarangan. Larang murahnya tuh kada masalah. Karena masing-masing beisi kemampuan, masing-masing lain-lain, ya kah? Urangnya lain, bisa lain jua anunya, apa ngarannya nih, mahar dan jujuran. Nang kita bahas nih, besaingnya itu nang salah. Kita kada membahas larang murahnya. Nang salah itu pintangan besaingnya itu nah. Bila sudah besaing mencari, ya kah, kaduniaan, tumbur pacangan. Karena dunia itu awwaluha tumbur wa akhiruha daur. Nah, wa ausatuha, napa? Ya Allah, bahancuran tu pang. Ya Rasulullah, mudahan salamat kita berataan. Nah, karena yang kedua tuh, ya kah, ini masih sembahyang lah, kita kupas makna aja dulu. Jadi nyaman kena membahas tentang anu ilmunya, ya kalo lah. Karena sambungannya yang kedua, sembahyang itu diambil daripada bina misal sulasi mujarrad wasala yasilu. Apa maknanya? Karena bahwasanya sembahyang itu menyambung. Menyambung apa? Wuslatun bainal abdi wa rabbih. Menyambung hubungan antara hamba kepada Tuhannya. Itu insya Allah minggu akan datang. Jadi ciri orang itu sembahyangnya kena bujur, inya lawan Tuhan tu berakat. Kena pulang ciri rakat lawan Tuhan, lawan makhluk ini kasih sayang. Nah, insya Allah minggu akan datang, mudahan sehat panjang umur. Nah, yang penting kita saminggu ari bemajelisan, ya kalo lah. Nggak kaya ini nah raminya, mudahan takumpulan pulang di surga, ya kalo lah. Bah, kita kadada habisnya mun maasiakan kahandak-kahandak kita, handak ini, handak itu, sawat tatinggal majelis, habis umur dibungulinya kita, diuyuhakannya kita. Nah, itu kena sambungannya. Masih lagi adab sembahyang, makna sembahyang ada dua. Yang pertama diambil daripada anu tadi, bina nakis, ya kah? Shalla yusalli, yang kedua bina misal, insyaallah kita sambung. Nah, minta ampun, minta halal, minta ridha dunia akhirat. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله.